Lub sij hawm hnub no lawm, noj tsiab peb caug, peb yuav tso twm sib nrau kom peb sawv daws npaj saib saib nws ho yuav mus zoo li cas na. Ib tug yog tus no. Peb saib na, ob tug no heev tas tas li thiab, heev tshaj ob tug nag hmo thiab sub. Pom kawg pom kawg. Peb saib saib nws yuav mus zoo li cas na. Saib, ntxim ntxim ntshai tas tas li na. Ob tug no ntxim ntshai kawg nkaus. Nyom tag nrho na. Tsis ntau, lawv pom lawm. Tus pem rau qhov twm laus. Saib lawm. Sim, sim. Nej cov me nyuam pem nej zam txoj kev pem nej. Nej txhob nyob txoj kev pem nej os, dhia los pem nej. Tim cab pem koj tuaj. Ua yog, ua qau hlob tas. Ua ob tug no nrau, nrau rau yog. Cov phooj ywg sawv daws saib tag nrho lawm. Twb tsis twb tus twg yeej tus twg swb lawm. Ob no zog lub yam, yog tab mas ob no leej twg txawj txuag zog ib leej yeej xwb. Tus phab pem, tus loj tab qes zog xwb. Tus twm lub yam kiag xwb. Mus thaub mus ib ruam thaub ob ruam xwb. Ua yog. Ntxim kawg nkaus. Ua yog. Ntxim kawg nkaus. Nab mus tus. Ua tab sis kuv ces ntsia twm kuv tsis ntsia maiv, maiv puas ncaj thiab. Ntsia twm tos pog los txog na zij zog xwb ncaj tsis ncaj tsis paub lawm. Mus phab tau phab tau phab tau yog. Kuv mas kuv xa kuv lub neej tom lub taub hau xwb a. Peb cov peb tsis tso lub qhov qua nej. Tsis nkag tsis nkag tsis nkag. Pom tus tsav nyob thab tom no, thab pom tus nyob tom no. Ua yog, ua yog, ua yog. Ob tug twm no nrau raug tag kawg li lawm yom. Ob rab koob nrau raug ze ze ntawm pob muag tus xwb. Txav ne, txav ne. Ib leeg tswj ib phab mas tus muaj tas li. Tus poj kub tos lawm. Ntshai thiab, koj saib, koj saib ib tug hlob tus chim no ho. Ob tug ob rab kub no. Khiav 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 khiav. Ub, sij hawm hlob kawg nkaus lawm. Sij hawm hlob kawg nkaus. Muaj ceem tshaj khub no muaj ib sub lawm. Muaj ceem tshaj thiab sub tiag lawm. Rau qhov Kub lug kuv ib yam si os tus no. Muaj tus noob ces, tus phab nram. Lub qhov nkaj muaj chaw tawm hov tos. Lub no nkaj muaj chaw tawm tos, ntshe los, ntshe los.